Nir malä kɛ nhiam bia kɛ mal. Dee ran nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin liɛŋ kä ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Tëëkɛ mi gui̱i̱n gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ dit. Dit ɛmɔ diɛ cɔalɛ wec. Ɛŋu mi lät ɛmɔ, mi ni gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ, ɛŋu lät ɛmɔ, ɛn dit ɛmɛ, mi ni gɔ̱a̱r piny. Ɛnɔ. La kɔn ruacni la kɔn ka liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel kɛ ɣöö dee kɔn tin kɔn a la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran, dee kɔn ka liŋ a gɔaa ce̱tkɛ riɛk tin kɔn ɛn jek kɔn kɛ. Ɛnɔ. Ci jɛn wä kɔn thi̱n, but message dan a ka̱m yɛ, message nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Di yɛn ɛmɛ, di yɛn ɛnɛn, dit ɛmɔ, ŋu lät ɛmɔ. Dit ɛmɔ di yɛn ɛnɛn ɛn tämɛ. Jɛn wɛɛdɛ, ala ram ɛmɛ, di yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö wɛɛdɛ tup raar, dit dɔ̱diɛn ɛmɛ wëë kɛ mi wɛɛdɛ jɛ rɛc. Ala ram ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee na wä gɔɔy kä tëë raar dɔ̱diɛn mi yɛrɛ jɛn ɣöö nɔmɔ a jiäk. Okay, ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lät tëk rɔɔdɛ jɛn tämɛ. La ram kɛl jaathin go̱o̱rɛ jɛn ɣöö lät mi gɔaa tëë raar dɔ̱diɛn mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö kocɛ destroy kiɛ yɛrɛ jɛ. Nɔmɔni ɛ mi lɛr rɔɔdɛ. Canɛ nɛ min nyɔk mi guic kɔn ɛ nyɔk kä jɛn ɛmɛ. Okay. Min ɛn min ɛ guic. Nɔmɔni ɛ yaŋ mi ca lath kä Bajaj, ɛ yaŋ, you know, di ɛ nɛn yaŋ mɔ. Ya, guic i̱ di yaŋ mi te kä Bajaj, jal kɛ jɛ, jɛlɛ, you know, kual naŋ gua̱radiɛn. Now kɛ jɛn technology ti kɔn thi̱n ɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi naŋ kä kiɛ kua transport kɛ jɛ, la lath ni kɛ rɛy Bajajni, ba wi̱cdɛ ba ilath kui̱c ɛmi, ba thar ba ilath kui̱c. Right now, question ɛ koc ɛ la rɛy ji̱diɛn ɛmɔ, ɛn mi guiɛn ɛmɔ. Okay, mi ni gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ, kua ilɛ lath kä jɛ rɛk cɛrɛ mɔ di, kiɛ kä Bajaj ɛmɔni. Mi ni gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ, okay? Jɛn go̱o̱rä dee nyuak a yɛ kɛɛl.